Gup hkai ramma ni a shingbyi lunghkrum ngu ai, grai pyaw ai mahkawn yu mi hpe madat la bai wa sai rai nga ai. Rai na, ndai sum kaw yu ai shaloi i, sara shagu kaw na, nu wa hpunau ni hpe a marit maroi i, myi man chyaw n hkrum ai grai na sai, 2 ning jan 3 ning ram rai maw wa sai i, dai na myi man langai hte langai bai mu lu ai majaw, grai kabu ai, Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum ai. Dai na, anhte mungga chyi mi jawm gun la na matu, Luka laika daw kaba 5, daw kaji 4 kaw na 6. Luka laika daw kaba 5, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 5, daw kaji 4 kaw na 6 hpe ngai hti na re. Ga tsun htum jang, hka sung ai shara de naw sit nna, nga ja na matu, nanhte a singgawm ni hpe jahkrat mu, ngu nna Simun hpe tsun wu ai. Simun gaw, Madu e, mana tup anhte shakut ga timung, hpa mung n lu gaw ai; rai timung, na a ga majaw ngai singgawn jahkrat na we ai, ngu nna htan wu ai. Shing rai jahkrat jang, shanhte gaw nga wunawng kaba magawn hkrup lu ma ai. shanhte a sumgawn ni mung je wa malu ai rai nna, ndai hte hti na re, dai hpat, anhte a wenyi, myit masin wenyi asak hkrung lam hpe i, lam woi na matu, Karai Kasang lajang da ya ai, shama kaba hte anhte Myen mung shara shagu hta e n-gun taw nga ai sara ni rau sha, mungga hta kanawn mazum let, shada sakse hkam let, mungga yawng n-gun la lai wa sai re. Dai hpa, ndai mungga shama kaba gaw anhte hpe i lam madun la rai nga. Shama kaba tsun ai grai sung hkra tsun ai i. Ndai Petru gaw, Simun Petru gaw, nga hkan ai, nga hkwi ai shaloi i, shana tup shakut nna nga hkwi ai da. Petru a nga hkwi ai ladat gaw, shana tup shakut nna nga hkwi ai ladat rai nga ai da. Rai timung, Yesu Hkristu gaw Petru hpe nga hkwi ai ladat jaw mayu ai. Yesu Hkristu a nga hkwi ai ladat gaw hpa baw re i nga yang, mungga hpe madat nna hkan nang ai re da. Ndai ga tsun wa. Anhte Chyum daw ndai grai hti lai wa sai i, rai tim, dai hpat kalang mi bai madat yu ai shaloi, grai mau hpa rai nga. Ndai Petru gaw shana tup shakut nna nga hkwi ai. Ndai gaw shi na ladat rai nga. Rai tim, mau hpa, ma mi na matu sha pyi lu sai ngu na tsun na nga, ngai mi mung n lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu a ga madat nna, mungga hta hkan nang nna nga hkwi ai shaloi, mungga hta hkan nang nna nga hkwi ai shaloi, manu mana wunawng wuwa, nga wunawng, lu rim la ai, grai mau hpa rai nga ai. Ndai gaw anhte na wenyi asak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam re nga na tsun. Dai ni, mungkan shinggyim masha law law nga ai. Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai shinggyim masha ni mung law law nga ai rai nga. Rai timung, ndai ladat lahkawng hta n bung ai nga na, shama kaba wa shi tsun dan ai i. Ndai, tinang na shakut shaja ai hte, Karai Kasang a shaman chyeju lu la mayu ai ni hte, mungga hta hkan nang na shaman chyeju hkam la lu ai ni hte, hpan lahkawng nga ai da, hpan lahkawng. Hpan lahkawng nga nga. Tinang na shakut shaja ai hte, jep ai tara hkan nang hkan sa nna, Karai Kasang a ga shakut hkan nang madat mara nna, nawku jawng shakut sa nna, htam shi shakut alu bang nna, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la mayu ai ni law law rai nga. Tinang na n-gun atsam, tinang na shakut shaja ai hte, dinghpring ai masha tai mayu ai ni, Karai Kasang a sumsing mungdan hta shang mayu ai ni, law law rai nga. Petru zawn, shana tup nga hkwi tim, langai mi mung n lu ai. Ma mi sha gaw lu ai law, ngu na mung n nga ai. Anhte na wenyi asak hkrung lam mung dai hku re ai da. Ndai, hpaji ningli laika hti yu ai shaloi, ga hku ka da ai nga yang, prat tup shakut ai i, Solomon hkawhkam, grai nyan hpaji rawng ai rai nga. Mungkan ntsa hta mauhpa hkrit hkam ai htingnu ni, nawku htingnu mung gap ai, hkawhkam hkaw mung gap ai. Shi na nyan hpaji ngu ai, mungkan shinggyim masha kadai mung n dep ai. Shi a lu su nga mai ngu ai gaw, ya du hkra mauhpa re da. Rai tim, hpang jahtum shi hpa baw tsun ai, kaman lila re da, kaman lila re. Prat tup asak hkrung ai, asak 90, 100, 110, 120, asak galu ai masha law law nga. Shaning law law asak hkrung lai wa rai timung, si ai aten du ai shaloi, kaman lila rai nga ai, nga na, dai ni shinggyim masha law law wa tsun ai. Kaman re, kaman. Petru gaw shana tup, grai pu ba nna, grai yup mayu tim, nga hkwi ai, nga hkan ai. Rai timung, jahpan nhtoi htoi na yup rawt yu ai shaloi, kaman lila re, kaman lila. Hpa n nga, hpa majaw, tinang na shagu shaja ai hte lama ma lu la mayu ai majaw rai nga. Tinang na atsam, tinang na shagu shaja ai hte dinghpring ai masha tai mayu ai. Dai majaw, jep ai tara hkan nang hkan sa ai, shadik shatup ai. Anhte kaji prat aten kaw na, anhte na kanu bawk, nu na kanau, nu bawk nga ai. Anhte kaji ten kaw na jep ai tara sharin ya ai. Ndai alut chye shangun ai i, hti shangun ai. N yu ai sha lu hti jang, anhte hpe muk jaw sha. Anhte ndai muk sha rai nga. Sha mayu ai majaw grai, grai hti e, grai hti shagu shaja nna hti ai. Grai matsing ai. Rai tim, gade shakut tim, gade shakut tim, ndai gaw shinggyim masha e shadik shatup lu ai tara n rai nga. Anhte kadai mung n lu shadik shatup ai. Dai majaw prat tup shakut tim kaman lila sha rai nga ai. Petru zawn kaman lila sha rai. Nga langai mi mung lu na n re. Karai Kasang a man hta amat langai mi mung lu na n re. Jahtum na ninghtoi hta tara jeyang ai nhtoi hta e, jeyang hkrum na rai nga. Yesu Hkristu anhte hpe jaw mayu ai asak hkrung lam ngu ai gaw, mungga hta hkan nang hkan sa nna, mungga hta, mungga hpe madat la nna, mungga a marang e, Yesu Hkristu Petru hpe sharin ya mayu ai gaw, mungga a marang e nga hkwi ai ladat rai nga. Mungga hpe madat nna, nga hkwi ai ladat. Dai ni anhte na wenyi asak hkrung lam hta mung, dinghpring ai masha tai wa lu na matu, dinghpring ai ni sha shang wa mai ai, sumsing mungdan a chyinghka hta shang wa lu na matu, anhte gaw madat mara ai. Mungga hta madat mara ai, dai sha ra rai nga. Mungga hpe madat yu ai shaloi, anhte hpe dinghpring sai da. Anhte a yubak mara mahkra Yesu Hkristu gaw wudang hta gun la kau ya sai. Mahkra hkam la kau ya sai. Anhte si na gawng malai, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta si hkam ya sai. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam rai nga. Anhte si na gawng malai, Yesu Hkristu gaw mahkra hkam la kau ya sai. Anhte htani htana dinghpring ai masha tai wa lu na matu, si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa sai. Sakse tai ya. Yesu Hkristu hkrung rawt ya ai sakse hpe mu ai shaloi, ngai gaw dinghpring sai. Gara hku na lu tsun ai kun? Mungga a marang e rai nga. Petru a singgawn ni je magang wa hkra, je hkra, nga wunawng gara hku lu ka-up la ai kun? Mungga hte lu ka-up la ai. Yesu Hkristu tsun ai ga hpe madat ai shaloi lu ka-up la ai. Mungga hta hkan mat wa shaloi re. Mungga hta hkan ai shaloi nga wunawng lu la ai. Ndai gaw mauhpa rai nga. Petru gaw Yesu tsun ai ga hpe madat ai. Hka sung ai shara hta singgawn jahkret u. Petru gaw singgawn jahkret ai n re da. Petru gaw singgawn jahkret ai n re, Yesu Hkristu a ga hpe madat ai she re. Yesu Hkristu gaw hka shin u nga jang, hka shin na rai nga shi gaw. Wa yup taw u nga jang, wa yup taw na sha re. Yesu Hkristu a ga hta hkan mat wa rai nga. Noa gaw shaning 100 ning jan sanghpaw gap ai. Anhte sara kaba, anhte hpe sharin ya. Noa gaw sanghpaw gap ai n re da. Shi gaw mungga hpe madat ai she re da. Mungga madat ai she re, sanghpaw gap ai n re. Karai Kasang gaw Noa hpe, nang wa yup taw u nga tsun yang, wa yup taw na re shi gaw. Shi gaw mungga hpe madat ai she re. Nang hpun hkai u nga yang, hpun hkai na re. Nang sun galaw nga yang, sun galaw na re. Dai ni anhte na wenyi asak hkrung lam hta, mungga hta shaman chyeju hkam la na matu re. Petru zawn shana tup shakut nna nga hkan na matu n re. Dai ni anhte gaw lam dam taw. Lai wa sai kalang mi hta, Karai Kasang chyeju hte i, sakse hkam lai wa sai. Anhte Putao gaw manghkang kaba law law nga ai. Ya ndai nbungli pa makau gaw, eka 15 lu la ai. Anhte gaw dai gaw e, nawku jawng ndai masha 1000 jan, 1200 ram shang ai nawku Htingnu mung gap na, anhte ndai jawng ma hpaw na, ngu na she, ndai mungga sharin la ai jawng ma ni ma law law hkap la na, tawn na matu, anhte nta kaba ni law law gap na, bawlung pa ni mung galaw na, ma ni chyai ai shara ni, dai hku nga chyai ai shara ni, mawdaw tawn na shara ni, shat sha na shara ni, shat shadu na shara, mahkra garan da sai rai nga. Rai timung, n tum shami nga taw nga ai shaloi, ndai dawng hkawn sa jun ya, anhte nta man gaw i, nbungli pa dai gaw du hkra htawn na re da, nanhte wang yawng lawm mat sai, nga na tsun. Anhte gaw mau mau, kaning e na mung n chye mat. Rung de sa sagawn ga ngu na rung sa yang, rung ning yawng pat tawn da. Mare salang wa hpe hpung set yu yang re da, yawng dai hku la kau sai nga na shiga na ai, nga na tsun. Hpa galaw na mung n chye mat. Ning di na mung n chye, ya ndai marai 500 ram mai, nawku mai ai shara gap taw sai rai nga ai. Galup mung ngut sai, dun shatsawm nna, makau de kum na matu mung rai yawng jahkum da sai rai nga. Galaw na hpung masha ni mung n-gun da ting da sai rai nga. Anhte yawng jin jin re. Ati n tum shami ndai hku rai wa shaloi, kaning di na kun, myit hta grai myit. Ga hku galaw na kun, kaning di yang bai lu la na kun, grai myit ai, ladat n nga ai. Hpung masha ni mung yawng mau mat, ngai mung mau mau. Anhte grai myit mada tawn da ai. Shani jan ja, kajan kate ja tim, marang kade htu tim, aging galaw da rai nga. Mahkra kaman lila rai wa. Dai ni mungga madat yu ai shaloi, Petru zawn, nga hkan na, nga hkan ai rai jang gaw, jahtum hta e kaman lila rai na re. Kaman lila gaw hpungdim na re. Mungga hta hkan nang ra ai. Mungga sha madat ra ai. Yesu gaw, dai gaw sumgawn jahkret u ngu yang, jahkret dat sha re. Dai galaw yang ngut sai. Yesu hpa baw tsun na kun? Mungga gaw ngai hpe gara hku lam madun la na kun? Dai madat taw jang, ngut sai rai nga. Ya dai ni anhte gaw madat taw nga ai. Karai Kasang hpa baw tsun na kun? Mana de, Yangon kaw nga ai anhte a ndai hpung sara i, hpung salang, Sara U Ga Mun, hpung set wa. Dai gaw i, ya, jawng ma gap na. Ya, wang gara hku re n chye, jawng ma gap na da. Sasana jawng ma ma law law hkap la na. Ya mung dai hku re tsun. Gara hku re na kun, kaning di na kun, n chye. Lai wa sai bat langai ya shani, lai wa sai bat na, bat langai ya jahpawt, shani, anhte ndai myi si yin yung sa nna i, salang wa e, anhte wang yawng zing la kau na nga na ai. Dai majaw, dai lam wora hkran de na, ndai mare masha ni na, udat shara i, udat shara, udat shara nga ai. Tsawmra pa rai nga, eka 50 ram rai kun nga ai. Dai majaw, anhte na eka 15 nanhte la kau mu. Shanhte salang, dai salang wa hpa baw tsun ai i nga yang, nanhte na gaw da, ya, n teng shi ai i, n shateng shi ai. Nanhte na laman na la teng jang gaw, hpun ni mung yawng sawn na wa ya na, dai gaw bang da rai ni yawng mung wa ya na, gumhpraw bai wa na re nga na tsun. Gumhpraw n ra ai ngu. Dai de eka 20 bai jaw rit. Ra ai, mahkra anhte bai lajang ya na, gumhpraw mung ma yang, ma ai hte ma u ga. Eka 20 bai jaw rit. Ngu jang, salang dai wa mau mau. Rai ma dai ga rai nga. Ya n mai shi ai, nga na tsun ai. Ya shiga madat yu ai shaloi gaw, n shateng shi ai i, n shateng shi ai, nga na tsun. Dai majaw, matut na gap na mung yak ai, rai nga. Dai majaw, anhte na hpung salang ni hpe ma tsun ai. Anhte gaw shaning law law, gara hku shakut na kun, kaning di yang mai na kun, dai hkrai tam ai ni re. Dai ni anhte gaw myit galai shai ga, myit galai shai ga. Karai Kasang gaw anhte hpe i lam madun ya mayu ai lam nga ai. Anhte gaw machyi makaw hkrum wa ai shaloi, ru yak jam jau hkrum wa ai shaloi, lama ma kyin tut ai lam nga wa ai shaloi, kaning di yang mai na kun, gara hku shakut yang mai na kun, dai hkrai myit taw ai rai nga ai. Karai Kasang gaw gara hku bungli galaw ya na kun, Karai Kasang gaw ndai manghkang a matu hpa baw tsun na kun, anhte gaw na madat ra rai nga. Karai Kasang hpa baw tsun na kun, anhte gaw na n madat ai, kaning di yang mai na kun hkrai myit ai rai nga. Yesu gaw ngai hpe hpa baw tsun na kun, Karai Kasang gaw ngai hpe hpa baw tsun na kun, anhte gaw madat yang rai sai. Dai gaw singhkawn jahkret u nga jang, jahkret dat ngut sai. Nga u nawng u wa, anhte lu magawn la na matu gaw, Yesu mahkra galaw ya chyalu, galaw da chyalu, shajin da chyalu rai nga. Dai majaw anhte gaw dai ni myit mada lam grai lu la ai. Karai Kasang mahkra hkyen ya na re. Ya nawku jawng gaw, ramma ni, u nawng u wa, woi tawn da, n tum shami, sha naw seng di mung, mahkawn mung kayat ya rit law nga, ka ai mung kayat mayu ai, mahkawn hkawn ai mung kayat mayu ai, ma ni hpe i tsap shangun yu yang, kadun galu n bung hkat na she, ngai bai shaga, ngai bai shaga re jang, ya nawku jawng gaw yup na shara pyi n nga ma sai, she matsut hkra nga taw nga ga ai. Ai law, u nawng u wa rai nga ga ai. Ya hte manghkang langai byin ai. La kasha ni, marai lahkawng lahkawng, nawku jawng sun de i sa yup nang hkun ai. U lagu sha, sun gaw rem tawn da ai, u lagu sha ya. An la, u sa yu, u sa yaw yu yang, u yawm ai law, u ndai ni gara, ya tu u shat jaw tim n sa sha ai gara de dam hkawm ai kun, ngu na she, sun sin ya salang wa hpe san yang, u mat ai nga na tsun ai. Dai lam hkan lai ni lagu sha ya ai kun, htingbu ni lagu sha ya ai kun, ngu na shadu ai. Hpang e she pru wa ai. Ngai na ma ni lagu sha ya da. U lahkawng lagu sha kau sai shara nga na wa tsun ai. Hai pawt mayu ai. Gumhpraw n lu tim, anhte shan i, shani shagu, n law tim shan jaw sha ai. N-gun rawng ra ai, ya aten gaw ana law ai aten re, ngu na, yup mung hkru hkra yup shangun ai. Manam nawku mung hkying 6 kaw she galaw ai. Ya shahtam hkying 6 chyen kaw she galaw ai. Shinggan na ni ma law law sa re na, hkying 6 chyen kaw she galaw ai. Yup hkru hkra lu yup ai. Hkru hkru jaw sha ai. Atim u lagu sha ya grai, grai pawt mayu ai. Grai un mayu, kaning di na kun, ma ndai ni hpe kayat kaw n rai, kaning di na i, ma ndai ni hpe grai n kam woi nga sai myit hta, ding re ai mung law law pru wa ai. Ga shaga n madat hkraw re ai ni mung nga. Rai timung, shanhte hpe e ngai gaw, shanhte na myit masin hpe, shanhte na akyang lailen hpe, shanhte na wenyi makam masham lam hpe, ngai kaning di na sharai ya na ngu na, grai myit tim, kaman lila sha rai nga. Ngai gaw galai sha ya n lu ai. Mungga sha tsun dan ai, mungga sha woi madat ai, mungga sha shada da garan kachyan na nga ai. Ya dai ni bai wa yu re shaloi, grai myit su ai, grai myit su ai. Shanhte gaw grai, shanhte na myit gaw grai hpraw san ai, grai madat ai. Ya ma kaji pang ni ma, ya pang masum mali rai nga, garan da na, ka mung ka shaman ai, mahkawn mung hkawn ai, grai pyaw ai. Ya hpatni Jinghpaw lamang gaw, Lisu mahkawn langai, Rawang mahkawn langai, anhte kayat na, sa da sam sai, hpatni lu, hpatni hpatin, anhte lu madat na re. Ya ma ni mung, hpa ni kayen a, English mahkawn mung hkawn ai, ndai htunghking ka ni mung ka ai, grai law galaw ai. Shanhte gaw grai hpraw sawm ai nsam hte i, shang lawm ya ai hpe mu ai. Dai majaw, anhte gaw Petru zawn, tinang na shakut shaja ai hte shana tup nga hkan jang gaw, nga hkwi jang gaw, nhtoi htoi shaloi ba ai sha nga na re. Anhte na wenyi asak hkrung lam hta e, kaning re ai ru yak kyin tut jam jau jam hkau hkrum wa ai rai timung, anhte galaw na gaw langai sha re. Dai gaw hpa baw i nga yang, Yesu Hkristu a ladat hte nga hkwi na matu rai nga. Yesu hpa baw tsun na kun? Ya nga hkwi ra ai. Nga hkwi jang she, nga law law lu jang she, anhte gaw ndai nga hte kan bau na rai nga ai. Rai tim, tinang na shakut shaja ai hte hkwi ai shaloi gaw, langai mi mung n lu ai. Rai tim, Yesu Hkristu a ga langai mi madat ai shaloi, hkan nang yu ai shaloi, singgawn she je hkra, nga u nawng u wa, lu la mai ai. Grai mau hpa rai nga. Grai mau hpa rai. Ya anhte, ya ndai bungli pa makau na wang, manghkang hkang taw nga ai shaloi, mare de nga ai. Ndai Mula Un ngu ai mare de, mana de, an la ma, ma kaji lahkawng ma sa ai shaloi, dai kaw na hpung salang ni yawng sa ai, yawng sa wa na she, sa hpawng hpawng ai anhte, mungga jawm n-gun la, shanhte la sa ni jawm sha, e na, sa hpawng hpawng ai. Ya, shanhte gaw hkauna zing ten mung n re ai, htaw ndai hkyen bum de sa na si tam ai aten mung n re shi jang gaw rau taw nga ai. Ding de jang anhte nta gap ga, nawku ginsum, nawku ku na shara gap ga, yawng kabu gara gap ga, shanhte gaw ra ai mung jawm bang ai, alu mung bang ai, dai ni mung alu bang ya ma ai. Anhte dai gaw i, htinggaw 10 jan rai nga ai, htinggaw 10 jan nga ai, masha, anhte hpung masha mung wunawng mi gaw re, dai gaw mare mung grai kaba rai nga ai, mungga madat mayu masha grai law ai, nang de sa na loi tsan ai majaw n lu sa ai. Ya dai gaw nta kaba, ya anhte gap na matu, dai ni mahkra jasan da sai, mahkra jasan da sai. Shadaw mung jaw ai mung nga ai, i, dai hku nlung bang ai mung nga ai, nta na hpun pyen hpai sa ni mung nga ai, ya kawa hpai sa na ni mung nga ai, ra ai lam i, dai wang mung, alu jaw da rai nga, alu jaw da ai. Man de i pe 80 galu de, pe 200 rai nga ai. Ngu na dai mare kaw sha, eka 10 asuya ni hku na anhte hpe i, anhte nawku hpung hpe eka 10 jaw da ai. Lamu ga grai ra tsawm ai. Ndai hkashi langai hte ma ni ai rai nga ai. Hkashi langai hte ma ni ai. Ndai kumani ni lam hpaw da lam grai pyaw ai, lam makau kaw ma rai nga. Ding re, shaman chyeju nga ai i. Dai ni mung, ndai kaga mare langai mi kaw mung, hpung sep wa ai, shanhte mung, ndai mungga grai madat mayu ai, rau kahkyin mayu sai nga na i, hpung sep wa. Ndai ni mungga atsawm gaw madat ai kun ngu na, kalang lang gaw, ngai hpung woi n chye na, makam masham n hpring ai, asak hkrung ai law law rai wa nga ai, ngu na, ngai na ngai mara shagun ai aten law law nga ai rai timung, ya yu ai shaloi gaw, Karai Kasang bungli galaw ya ai marang e, sakse hkam ai lam law law nga ai. Karai Kasang bungli galaw ya ai lam law law nga ai. Anhte ndai nbungli pa makau kaw sin ya ai salang wa gaw na n na ai. Na n na ai. Ya hte gaw, htaw shi manang ni hte ja maw de sa nna, shi gaw sha shadu ya ai. Sha shadu ya nna, shabrai sha rai nga ai. Ya hte shi gaw, shi hte rau bungli galaw ni gaw, nang de hpung sep pru wa ai. Dai na n na wa gaw, shana shagu mungga tsun ai. Mungga tsun ai. Na n na de mungga tsun grai kam ai rai nga. Shana rai jang, ginsum, shanhte na sun, ginsum gaw e, masha she n shang ai da. Masha she n shang, hpring hkra hkra, shana shagu mungga sa madat ai. Shani tup bungli ba ai rai timung, mungga madat mayu ai masha, grai law ai da. Ginsum she n shang hkra hkra, mungga sa madat ai, nga nna, Karai Kasang gaw bungli galaw ya taw nga, grai mau hpa re, grai mau hpa she re. Ya dai de mung sa ra ai. Gade nna yang shanhte gaw mungga madat na matu sa na rai nga ai. Dai ni mung, masha nnan lahkawng mungga lu tsun ai, hpan ni mung, mungga madat na masha nga ai. Karai Kasang gaw mauhpa grai bungli galaw ya ai. Dai na de mung, ndai Brother Di Sana, kawa dim i sa wa ai. Anhte na ma ni hpe yu ai shaloi shi gaw grai mau ai. Ma ndai ni nang kaw nga grai myit su ai. Ya Putao group yin gaw ramma ni mahkra nang hpan lusha sha na hten ma wa ai. Nang gaw i ramma ni grai mauhpa she rai nga ai, nga na shi gaw, dai na de sa chye ai i. Ya Di Sa gaw shanhte nta sa na mungga tsun na matu hkan nang ma wa sai. Gade nna yang, dai kaw mung mungga tsun na nga ai. Dai majaw, ndai Putao kaw Karai Kasang ma grai bungli galaw ya ai lam nga ai. Mungga tsun n dang she re, n dang she rai nga. Ya, nang nawku jawng kaw nga nang ai ma ni mung, myit n su ai zawn e mu ai lam law law nga rai timung, mungga grai kam tsun ai ya, an sha ma hte hpe mungga tsun na matu mung, shanhte manang ni law law hte dai hku matut mahkai ya ai, mungga madat mayu ai ni hpe e hpung set na shaga ya ai, ding e na, Karai Kasang gaw aja awa wa, Putao kaw mung bungli galaw ya taw nga ai. Ya mung masa mung nang kaw gaw, pyaw ai ram rai nga ai, ana mung nau n nga ai, ding e na ya gaw, mungga tsun hkawm na shara grai law lu wa i, nawku jawng mung shara masum gap taw ga rai nga ga ai, ya nga ai, kawng kahtawng kaw mung, masha law law nga mai na matu, nawku mai na matu, hkyen lajang taw nga ai, ndai bungli pa makau na, sun kaba kaw mung, ya hpan ni kaw na, anhte nawku mai na matu, dai hku ramma ni hte i, dinggai dingla ni hte, ya anhte lamang law law galaw na matu, hpan ni kaw na shara sa hkyen na rai nga ai, ya Mula Un kaw mung, ya nta gap taw sai, dai ni kaw na anhte shara grai hkyen taw sai, hpan ni gaw, ndai foundation i, foundation jahkret nna, ya, dai kaw mung, masha 200 ram gaw shang na rai nga, 200 ram shang ai, shara anhte hkyen lajang taw sai. Dai majaw, ngai shakut jang gaw, ngai shakut nna galaw ai rai jang gaw, nga lu tim kaman lila rai nga. Tinang na shakut na lu ai nga hte, Yesu a ga madat na lu ai nga, n bung ai, n bung ai. Yesu gaw, shi tsun ai ga madat nna, mungga madat mara hkan nang hkan sa nna, lu la ai nga hpe, anhte hpe jaw mayu rai nga. Hpunau ni machyi makaw hkrum ai kun, hkum n ngwi n pyaw re ai kun, tsi sha na mai ai, tsi sha ra le i, tsi mung sha ra rai tim, sarawun tsi na mai ai hta, Karai Kasang hpe kamsham na mai ai gaw, akyu kaba dik rai nga. Hka kap ai kun, ru yak ai lam nga ai kun, nta kun dinghku hta e, ru yak kyin tut ai lam nga ai kun, tinang na shakut shaja ai nna lai mat wa ai gaw, Karai Kasang a man hta sakse hkam na lam hpa n nga ai. Rai tim, Karai Kasang a marang e, Yesu Hkristu a marang e, mungga kamsham ai marang e, lai lu ai rai jang gaw, Karai Kasang a man hta sakse hkam ai lam law law pru wa na re. Dai majaw, Petru zawn i, Yesu a ga madat nna, Madu e, nang tsun ai majaw, ngai singkawn jahkret na nngai. Madu e, nang tsun ai majaw, na a ga marang e ngai singkawn jahkret na re. Madu e, na ga a marang e ngai lagaw lahkam sa wa na re, nawku jawng gap na re, mungga tsun na re, sharin hpawng galaw na re. Madu e, na ga a marang e ngai shana tup shakut ngut sai, kaman lila re, nga langai mi mung n du ai. Rai timung, Madu na ga a marang e, dai ni lahkam sa Ai na ai kun? Hello? Oh. Dai majaw i, tsawra ai nu wa hpunau ni mung, nga law law lu ai, n lu ai gaw n hkyak ai. Ru yak kyin tut kaw na lawt ai, n lawt ai, machyi makaw mai ai, n mai ai, n hkyak ai, ana kap ai, n kap ai, hpa n hkyak ai, Madu Yesu a ga marang e nga law law lu ai she akyu rawng ai re ngu na, ngai na wenyi asak hkrung lam hta mung, mungga a marang e, nawku hpung a marang e, Karai Kasang a nchyang mayam ni a marang e, Karai Kasang bungli galaw ya lam hpe ndai hte sakse hkam, chyeju shakawn mayu ai hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, akyu hpyi nna hpungdim ga, akyu hpyi la ga. Tsawra ai Madu e, anhte hpe nang Wa gaw galoi mung tsawra n jin ai hte, dai ni du hkra woi lakawn la ai majaw chyeju dum ai. Anhte gaw lam dam mat chye ni hkrai rai ga timung, Chyoi pra Wenyi a marang e, nawku hpung a marang e, mungga a marang e, dai ni du hkra anhte hpe e, nang Wa shaman chyeju asak hkrung lam hta e woi dun sa wa ai majaw, chyeju dum ga ai. Jinghpaw lamang hpe mung grau nna, nang Wa gaw shaman chyeju jaw ya rit, shang lawm taw nga ai, madat la nga ai, nu wa hpunau ni mahkra ntsa hta e, ndai mungga hta rawng ai, nang Wa shaman chyeju nlang hte hkam la lu na matu, nang Wa gaw matut nna lam woi ya rit. Hpat ni hpat din anhte Jinghpaw ga hku nna, anhte Wunpawng myu sha ni hpe e, nang Wa kabu gara shiga hkaw tsun hkrai dan na matu, hkyen lajang da lam nga ai re. Nnan ka-ang ngu kre aten du hkra nang Wa gaw shaman chyeju jahpring ya rit, anhte saw shaga tawn da ai, anhte a manaw manang ni, jinghku jingmyu ni mung, ndai lamang shang lawm nna, tengman ai, hkye hkrang la ai lam, yubak kaw na lawt lu ai hte, htani htana dinghpring ai shaman chyeju, wunli wungau de e nang Wa gaw lam madun la ya rit. Dai na, anhte hpe e ndai zawn e mungga madat lu na matu aten ahkying ahkaw ahkang jaw ya ai majaw, nang Wa hpe grai chyeju kaba sai re. Yesu Hkristu mying sang hpe gang de akyu ra hpyi la ga ai Madu e. Amen. Shang lawm ya ai, nu wa hpunau ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. Bai hkrum.